Saluran kusut. Bini ngomel mulu lagi di rumah ini. Orang punya duit. Duit berapa ini ya? Ya Allah. Duit cuma 12.000. Mau minjem duit sama si RT. Kemarin habis minjem. Mau minjem duit sama si Ewin. Ya, dia be nganggur. Woi, Kong, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Gong. Apa sih lu, Kong? Gue lihat dari jauh ngedumel baik lu. Puyeng kepala gua. Puyeng apa? Bini gua ngedumel baik. Gua kagak punya duit. Bantuan gua apa? Gue sih ada duit, tapi gue mau pakai ntar sore. Gua pinjam dulu dah. Ntar sore gua ganti. Emang ntar lu punya duit sore, Kong? Belum tentu sih. Tapi gua usahain dah. Biar ntar sore gua bisa ganti duit lu. Gue sih ada nih 100.000 mah. Tuh, Sini gua pinjam dulu. Ya, Ntar iya. gua ganti. Ya, Ki mah. Kong, tapi ntar sore ganti ya. Yuk. Ilah, Ki Aki ngambil-ngambil baik tuh duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong. Tuh, Kong. Sehat gak? Alhamdulillah ini mah Kong sehat. Lu ganteng banget gua hari ini. Masih Kong. Makasih banget ini mah Kong. Ya elah, gue seneng banget ini mah. Iya, lu keren banget hari ini gue lihat. Yoi dong. Lu nih, ngomong-ngomong, lu temen amat Kong kemarin Kong. Ada apa nih? Sebenarnya gue ada perlu sini kemari. Perlu apaan sih Kong? Mau pinjam duit, ada gak? Het, pantesan kagak ada angin, malah ada hujan. Muji-muji gue, mau minjem duit, suek bapak kaki. Ada kagak? Berapa duit? Kalau banyak mah gue kagak ada duit. Cuman cepet, besok gue ganti dah. Nih. Makasih ya. Ya. Gue cabut dulu. Assalamualaikum. Lah, suek bapak kaki. Makanya kalau ada maunya doang. Mana si RT ini dari tadi ditungguin? Kagak nongol-nongol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong. Ada elu, Gong. Iya, Emang si RT kemana? nggak ada. Tahu ini pergi kali ya. Nah, pas banget ketemu di sini. Iya, paham gua. Mana janji lu, Kong? Ini gua mau bayar. Yaudah sini bayar. Mana? Nih, cepet banget lu. Tuh, untung lu bisa balikin, Kong. Soalnya ini bukan duit gua nih, duit umat. Waduh, lu kagak bilang untung gua bisa bayar. Makanya. Yaudah dah kalau begitu. Sekarang gua mau ke masjid dulu ya. Nanti duit umat nih. Ya, ya udah dah. Bilang apa? Kasih. Sama-sama. Si Agung duit umat dipinjemin ke gua. Kalau gua kagak bisa ganti, berabe gua urusannya di akhirat ntar. Aduh. Gua ngapain di mari? RT kagak ada. Hah, udah gua balik. Kong Ero mana ya? Jauh, Kang Ero nanya dia sama gua. Dia katanya mau janji nih hari ini mau bayar utang sama gua. Ya, Tawa. Langsung lu, utang lu mau bakal dibayar. Hah? Serius lo? Ya, coba ntar lu lihat. Wah, mau dia no Kong Hero no. Kong! Kong, sini Kong! Ini bocahnya gua cari-cari. Ya, ngapain lu pada? Ya. Iseng deh, Kong, sini. Kong, jangan lupa janji ente. Janji apaan? Gua bilang nggak apa. Lah itu utang ente, pura-pura lagi aki-aki. Oh, yang cepet ente. Nah, itu kan inget ya. Iya, terus ngapa? Pan kan lu janji, Kong, bayar sekarang. Ya kan gue bilang besok, bukan sekarang. Iya, Kong. Kan lu kemarin minjem ya kemarin. Bayarnya besok nih. Berarti sekarang. Ya kagak, kan gue bilang bukan nih hari, gue bilang besok. Mulai dah. Hah? Iya, Kong. Kan lu kemarin minjem tuh. Nah, lu ngomong besok nih bayarnya. Berarti sekarang. Ya kagak, sekarang mah sekarang, besok mah ya besok. Het, ngapa jadi ribet begini sih, Kong? Sekarang gua tanya sama lo. Ya. Sekarang hari apa? Lah Rebo, Besok hari? Kemis, Gua bayar janji kapan? besok Berarti hari? Kemis ya. Nah, ya kan? Ngapa lu nagih sekarang? Salah nih. Salah. Ya. elah. Emang gituin? Au, lu. Ya udah dah, gua mau ke rumah RT dulu, ngopi. Assalamualaikum. Het, Win. Kok gua jadi bingung sama aki-aki? Apa? Seharusnya dia bayar hari ini nih. Kenapa Terus? jadi besok? Lagian gua udah bilangin dari kemarin ya. Ah udah ah, di rumah urusan lu. Gua mau ke tempat itu dulu, RT dulu. Ya, aku ditinggalin. Win, tungguin gua. Ya elah, gua ini nyangkut lagi. Suwe banget. Action. Masih ada nih duit. Lu mau pakai, Mang? Pakai tas sore. Action. Kurang keras tuh. Win, tungguin. Aduh.